Acara selanjutnya, kata-kata sambutan yang akan disampaikan oleh Teungku Imum Gampông Abu Budi. Kepada Teungku Imum, tempat dan waktu kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'd. Syukur ngon pujoe banmandum geutanyoe peusampoe keu hadirat Po teuh, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah nibak malam nyang mubahgia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe keuseumpatan, keuseuhatan, seuhingga lé geutanyoe mantong sanggob tahadiri acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam ma'asalam, mari sama-sama geutanyoe alamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengubah pola pikir manusia dari pola pikir yang jahiliyah kepada pola pikir yang Islamiyah, yang telah mengubah manusia dari pola pikir yang tiada beradab kepada pola pikir yang penuh dengan peradaban. Juga kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Juga kepada alim ulama, baik ulama tabi', tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar. Kata-kata kemuliaan dan penghormatan kepada Bapak Geuchik Gampông Abu Budi, dan juga kata-kata kemuliaan dan penghormatan kepada Al-Mukarram geutanyoe nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, gobnyan sehat walafiat sehingga sanggob neubri iéleumé agama keupada geutanyoe nibak malam nyoe. Kata-kata kemuliaan dan penghormatan kepada Bapak Sekdes, Tuha Peuet beserta dengan jajarannya, Tuha Lapan beserta dengan anggotanya, dan juga kata-kata kemuliaan dan penghormatan kepada Teungku Imum Syik, dan juga kata-kata kemuliaan dan penghormatan kepada Ketua Pemuda dan Pemudinya nyang ka susah payah padum-padum uroe nyang ka u likot, neuprah teunaga, neuprah pikeran, sehingga tercapai acara geutanyoe nibak malam nyang mubahgia nyoe. Ucapan alhamdulillah dan teurimong geunaséh kepada seluruh masyarakat Gampông Abu Budi nyang ka sudi neukorbankan harta, jiwa, teunaga, pikeran, sehingga bunoe uroe geutanyoe sama-sama ban lheueh tapeugét acara khanduri maulid. Alhamdulillah, ka seuleusai. Dan malam nyoe lé geutanyoe sama-sama ka lheueh taundang Al-Mukarram geutanyoe padum-padum buleuen nyang ka u likot, sehingga Al-Mukarram ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Mudah-mudahan peue mantong nyang akan geusampaikan oleh Al-Mukarram geutanyoe Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh akan geusampaikan eunteuk mengenai dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga bagaimana dengan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mungkin akan geutanyoe deungoe pakiban keuhebatan ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dalam keadaan nyang lagée nyoe macam ujeuen dan lupi, mungkin seumangat geutanyoe untuk tadeungoe dakwah Islamiyah béklah geuntar, béklah putôh harapan, béklah putôh seumangat. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, deungon niet geutanyoe nyang ikhlas, tabeudôh dari rumoh, tajak keunoe, tajak deungoe dakwah Islamiyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pahala yang tak terhingga kepada geutanyoe banmandum. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamoe malam nyoe hana meupeugét, yaitu keamanan nyang khusus. Oleh karena nyan, bagi teungku-teungku nyang na neuba honda, maka neukalon beugét, bék sampai tinggai aneuk kunci bak honda. Geutanyoe mangat tadeungoe dakwah, igob icok ju honda beurangkat. Maka neukalon beugét. Dan juga bék tuwoe neukunci seutang honda. Pakon? Karena hana keamanan khusus. Bék sampai neuyue bayeue bak panitia. Panitia hana péng. Kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék panyang that lé tapeugah haba, karena cuaca nyang lagée nyoe macam. Mungkin óh nan keu mantong lôn tuan akhiri, Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.